Amen. Yeah, ia le tua nei tai au. Yeah, praise the Lord. Ia le tua. Hallelujah. Thank you, Lord. Yeah. I lunga foi ao tātou ala ata po lunga o tātou porkalami. E ia nganga whalawe lawe ma nganga whasalawei. E mo mia foi la lau te talo ma lau e tātou tutu whatase. Ono a nganga i e whiwa i lunga o le vangi mongi mo. Mo mea nganga whalawe lawe. E mo mia la le tātou tutu whatasi tātou te talo. Te talo tani elu lena te talo ai tani elu i le atua mo le ta oe o le ana pongi fale le tani elu lusu martasi aso. Wa meo le aso ana o le ato ai tani elu i le atua na tali elu te talo a tani elu. A sionga lave ma sionga whaale kong. Wa meo o sauri te talo. Ai whaasalave ia kama whaasalave ia nganga whaasema nganga whaasalave. Amen. Wa mai ona tuli mai leo Mikaeli mai le laki. Ona saulo leo Mikaeli ua whaile tau wa maanga le angangi. Whako ako fu mai lo ilalo le tali te talo a tani elu. Lusu tasi aso. Le masani na whaile tato ana pongi foile le lusu martasi aso. I le ainga meo le fuala o le meo le mea ia meo apu o meo fuala au aina. Ai inga o mea ainga akusa o mea ainga nga ai kangelu. E ala ilana whaatonga malana te talo i le atua. E fiso sohani ala le whaalinga. I meo le au mai. Po meo le au mai taimi nei. Ia tato i loa alama tato motinoa. Mo meo nganga le anga. O nganga i whaasalawe i lungo le larolang. Nā fore taimi te talo atua i le atua. E wako inga mai se kali mai ate oe. Ono sai. Amen nei. Ono sai e sea. E le whaingo o fier kau ala e whai le langi le vangi mongimo. Amen. Ai au ia te tātou, so sepo ka lame i lungo le tātou ala ata nei, mo mia lau te talo. Mo mia le tātou te talo. Amene, ia tātou te talo mo tātou tutu whatas, ono le tātou taua e whale nganga. I le whale tino le tātou taua e whale nganga le tātou taua. E mo mia la kako kaure ku whale nganga. Ina ia tātou te talo mo tātou tu whatas. Tātou te akensa i nganga le anga, manganga whale lawe ia nga i maritemi nei. Amene, aneta e au ia. Talo fatu, ma ofolo fatu, pa ia ma malu le tātou ainga le nei tai au. I le suafa manu malo Yesu Keriso, o te whaatalo fatu ai, ia ma whapena o na whawhelo ai atu, i le tino Keriso, po le ainga o le atua le nei tai au. Ma loa fua i lawa o maua, le anga le lei ma le rofa whaasoa o le atua, i lo se fua i mese so tātou wola. Talo fatu inisa le tātou ainga wanga i atu luma, e mese fua i ale, tātou whaatalo whaneta i le sungar whaatonu, ia, sungar whawhengenga ia Mike, e me se fo i tema fili ti liu, whaatalo whaatu, ia manisara tātou ainga wa ngai atulunga, ia, whaatalo whaatu neta e ao, i le suafa manu malo le tātou ni o Yesu Keriso, amene, e ao na tātou mata i tuina mea wa ngai mai laurangi nei, se whaatalo whaatu ia huko tapu a lii a yuta monanu, ia whaaftai le mafuta mai le nei tai au, ia le li, whaaftai le anga le leo le tua, o ma whaifoi o na tātou whelua i lunga le nei ala leo, po lunga fo o le tātou TV Kerisano le nei. Ea o ana tawhi tu whaai mo tātou whaasoa e ala le upua le tua. O nei le mawhaino o tu ina le upule le maule le fionga le tua. Ia tau mawhai tātou ina ia tātou whaapoto-poto, ina ia tātou i loa le asolo o tau la lata mai. Aisea, e whaatupu ai le whaamawhana-whanaina o tātou loto. Ma whaatupu ina ai lo tātou oli mo lo tātou mautinoa. Le aso lea o kau la laka mai, o lea le aso tele o lea li. Le aso lea, le luk fau e umanga i ai tangata. Ma whapena o na tau lai uma i ai le wa ainga tangata. Au e soifua mo tātou wola i le lalulangi le nei. E hao lao na tātou mafuta whaatasi. E wana ese mea e te alala mo unofoi. Ai mo mia le tātou mafuta whaatasi ale lau te talo mai. Ia malau te talo atu fo i mo oe. You pray for me and I pray for you. Amene. E hao na tātou te talo whaatasi mo tātou tutu whaatasi. Ina ia tātou mata i tuina. Mea wanga i mai o le lalorangi. Ia mawhapena na tātou ai atu i le muta anga o le lalorangi. Ia po feale me whaianga, ia po wao le mea lea e aungana, ia ele tātou polo kalame. Ile tātou mata upolo tātou talo no ina. Ta talo, ma matala, pe matala ma te talo, sauni ma tāpena. Amene, aisea,
Ona wae vai atu mo tātou vai atu i le swing o le lalolangi ma mea wanga i mai. Ona e loa le me tale tonu, e le ise isi e mawhai ona suia le upo le atua. Pei o le upo e Yesu na whai, e mawai atu le langi ma le lalolangi, ai le mawhai ona mawai se iota o ana upu. Amede, e aola ia te i tātou, o e soifua ma ola mai le teimile nei, ona nau wa i tātou le upo le atua. Ona o i e whamasino ina i tātou i le aso le whamasinonga. Aleluia. Au se upule ma le fionga pa ia le atua e whapena ona whamalosi au e tātou. Ma toe atile ona whaatuputele ina lo whaatuatua. Aleluia. Sa o le whaasoa a teme. Mai le aso e sola le la vai le toa. Whai ele profeta o Amosa. Sa o le lei. O le ale toa al tangata lo iai malona malosi ma mea lo iai temile nei malona te mau ai. Ai o le aso le sola ele toa ele ise ia se itulo. O le aso le sola ele toa ele lavalava. E su ele me olai. Amen. Su ele me sefe. Ai o lumba o le tu le aso le. E le ai ama se ngā mea. E ke fiu su se me ke sola iai. E te fiu foi te alanga i papa i mafuli mai. E te fiu tātou te alanga i maunga i mafuli mai. Ai sea. Wa tā ofi uma le tua mena. Se i tau i le toa sā malea. Se i tau i le toa sā. O le tua wa leva o sa i le kua ia kako wa miu. Aleluia. Se upule mai le fionga pa ia le tua e. E fai fo ima fisoa soani ia te i tātou. Ia ai mese fo i o le tātou, fo i sa valinga ma le tātou, fo i tau turingo lo tātou wa ngā iai. Amene. I le mātai o lusu ma le whā. O lo tala noa ai Yesu mo na soo. I le taimi ina ua ulu fafo i Yesu. Mai le manu manu. Amene. E tango e whai tau, whai mai, o no lu fafo leo Yesu, ua manu ese i le manu manu, o na o mai ei leo o na soo ia te ie whaasino ia te ie whale o le manu manu. A ua whetala i atu Yesu ia te ilato, ua o tau le iloa ea nei mea uma, e moni, o te whai atu ia te o tau, e leto iai se maa i lungo le tasima, ai uma o na solo ia ilano. O upula ia a Yesu na whai o na au soo, ina ua ulu fafo mai le au soo mai tu tonu o le malu malu, o na whailoa le ia le au soo ia Yesu o whale ke keni. Amene. O tala noa le au soo ia Yesu ma whape atu Yesu. O e sila atu le matango o fio whale ne. Amene. O e sila atu le matango o fio o mea ie tupu mai i le lalolangi ma mene. Ai whaalongo la le whetalainga Yesu, po le upo Yesu na whai o na soo i whai upo e lua. Amene. Whai mai Yesu. A ua whetala i atu Yesu ia te ilatou, ua au tou le iloa ea nei mea uma. O lara whape atu Yesu i ongo so, ko ke le iloa ea ngei mea. To te le iloa ea mea ia atu tupu i mea. A wala e maile la ngono le au soo, ma lo lato fesilingi o Yesu, le maa ngai o lako wawa ai aku, le maa ngai o fali. Le maka lasi o mea o le lalo laki. O le tamau a inga ma mea uma o iei. Amen. A leo foi mele upo Yesu i. Aleluia. Amen. A ua whetala i atu Yesu i a te ilato. Ua o tou leiloa ea nei mea uma. E moni. O te whai atu i a te o tou. E leto i eise maa i lungo le tasi maa. Nowinga. O le whaupunga lea profeta inga le Yesu e whailo atu i ona soo. E iai o na pō, iai o na aso e o mai. Iai o na aso e ngatai. Kako kele koe wa ai ai ni fale ngei mangi mea makango fie ngei laulangi nei. Aya, whami ole a uma o na soloia i lalo. Rono winga ole a toi lau matasi uma le ele ma mea uma ia tātou te iai le laulangi le nei. Amen. Ono ole wa tuu po ina le a fionga le atua. Amen. Mole whai ungo le laulangi ma mea lo whape nauna tātou a ngai atu a ngai iai. A whamena le whai upo e tolu, ua nofo o ia i le mongo o live, o no mai leo le au soo ia te ia ua na oi lātou, ua whape mai, ia e whetalai mai a te i mātou, pe o a whea ia mea. Pese a fo ele whailonga o loma liu mai, ma le ngata anga o le lalolangi. O te whia tala no atula ia te oe le vaenga lea. O a pele ua umona whetalai Yesu, kuso o le kalangoanga Yesu mo ngā soo, i mea o le a o mai o na pōnei, aso nei e ngata ai po aso amuri le o tātou iai. Amene.
A fa pena fitalai ma tala noa Yesu i le lua afe mon tupu tau sanga talua i ono so o i vaengale. Amen. O lewa fa ilo mai a Yesu. O lea ua a mata o na tutupu mea na i le taimi ma le vaitau nei o e soifua mo tato wola ai. A wa pele o tala noa le au so o ma fa ape atu le au so o ia Yesu. Yesu e. Amen. Mai, ia e fetalai mai a te imato. Pe o a fe ia mea. Pe se a fo ina fa ilonga o loma liu mai. Ma le ngata anga o le laulang. Kusala wakala ngoa kongu o le au so. Ia Yesu, o le hale fa ilonga mako ke loa ai lo o fio mai. Amen. Aleluia. Ai po a fea fo ila e kupu ai ngai mea. Aleluia. O le tala no le au so o se fia malama lama. Ma se i whamatala mai a Yesu. Ia te ilato. O a fea kupu ai mea ia. Au le a fo ile fa ilonga o mea ia. O le a o mai. Amen. Lele fa pe mai ele upo Yesu ya te ilato. Fa upo e fa. O natali atu leo Yesu o fa pe atu ya te ilato. Ia o tou mai. Ia o tou. Nei fase se ina o tou e se tasi. Aleluia. O le point ma ngai ala le quote mai e Yesu. Ia o tou. Nei fase se ina o tou e se tasi. Awa to tele o mai lo wingo o fa pe ane. O au nei o le keriso. La tau te fase se fo i tangata e to tele. Amen. Wa kupule me angar kaibili. Aleluia. Te silia fai la unga ia te oi. Wa kupule me angar kaibili nge. Ngai ke mau kingo. E leo toi na ina ilalo. Amen. E leo toi na ina ilalo le sau o le nganga fase se le o sau kaibili nge. O le profeta pepelo le wanga i mai le temine mo kwa makaukia. Ale ala fai mai i le upo Yesu po o le fa ma oti mai e Yesu. Fai mai le tala Yesu i ona soo. A wa e to fai mai. O na tali atu le o Yesu o fa pe atu ia te ilato. Ia o tou. Nei fase se ina o tou. E se tas. A wai to tele e o mai lo wingoa, o whape ane, o wao nei o le keriso, la to te fase se fo i tangata e to tele. Aleluia. E au ala ia te tātou ona tātou whaai tete. Amene. Ma ia tātou whiriwhiri to toa, ma ia tātou whiriwhiri le lei. Amene. A wale ko a kele o anganga fase se ma pero wheka pepelo e wo marikemini. Wai vai longa Facebook le wa sa wele si post nga foi meio o Yesu sa na we amene ale foi ta otto le fionga le tua e le ulangia le tua aleluia e le se situazione ta totale tonu yai wana ole fionga pa ia le tua le wa fofola o mai ai le talanga male nga luenga fa ola Yesu le foi la wa mafuta Yesu mo no so. Le foi la tata no Yesu mo so mata tala tu ye le fina ngalo Yesu e ala i meo le a o mai terminei. Aleluia. Le termine nei te soifua mo wolai. Le a tato yai i le fai unga o le porokalame a le tua. Tato te vava aila ma tato wa tilo mo tato wa vava aia ngai o e peia no fa malosi at o le tele tato porokalame. E leia se isi me take anga yerka ko vai o le waki ale akua, o lona nu. O Israel. Amene. Le ala fai mai ai e sui. A waito tele o mai lo wingoa. O whape ane. O wa unei o le keriso. La tau te fasi se ina foi tangata e to tele. E whaalonga o tau I taua matala o taua. Ia o tau. Nei tau watu wale. A wa e ao o na tau nu o nei mea uma. Ai le yo o ile ngata anga. Ole upula le Yesu le kalango e so. Mua foi mai Yesu o tou nei fase se ina o tou se tas. Awa to tele profeta pepelo e o mai ilona ingoa. Lua foi mai Yesu a falonga o tou taua matala o taua ia o tou nei tou watu vale. Amene. Ku sala mai le me o le fa ma fanga i a ka ko le o kerisiano
Male ai ngo le tua aku kupu mengi awangi ia ku vale o tatou fa moi mo tatou manatu mo tatou loto. Awa ole sike siano polear ke siango malos nga kupu o meia ia amakalonga amakalonga le mautonu lo na manatu malona langona. Ale pe fa malosi mai e sui. Amene. Mai e fa alonga o tou i taua matala o taua. Ia o tou. Ne tau watu vale, a wā e ao o na tau nu o nei mea uma, a ele i o i le ngata anga. Ia le awa e ba ai i keimbiri ngei. Amene, wa whairikaua. Le wa whairikaua i miro isi. Amene, le wa me vesi mai le siaku ngu ma le siaku ngu. O ele e i ko kongu Israelu o Amerika o Iran. Amene. Aleluia. A le fa malosi, wa ai le ese le to fa mau o le fina ngalo o le tu. Po le mau le sila Yesu i mei. Ono le o tato ia i tau sanga amuli po tau sanga waso i ngata. Aleluia. E aola ia te tato, ona tato matala mo tato talo, tato sauni mo tato tapena i mea. A fa peo lai tupu i o miro ist, e o maia i ngei a kako. Aleluia. Ai awalani po pole pe atu vale ai o e wa fatu mawina po o le tangata ua mausali lo tali tonunga mo lo tanto fatu tua ile upu ma lo tali tonu ile tua. E awala kako ki po pole ai aisha ona lefa mai Yesu i. Amen. E fa longo o tau i taua matala o taua. Ia o tau ne tau atu vale awa e ao na tau nu o nei mea uma. Ai le i o ile ngata angana winga. E aolanga ka ngu me i o kaua, makala o kaua, o whewaiwai a inga, o ame o mai kukupu. Aile i o mai le ngata anga po le muta anga o le laulangi le. Ia e aola ia te tātou, o ne i whasamsam noa tātou manatu mo tātou longona. Awa fo ini o tātou wawa ai whasamsam noa, ia i mea tātou te ola ina. E aoa ona tātou sauni. Ele leia le tatou tapena a o mai, o lai lava lau tapenanga. Aleluia. A fa pe fa fuse ia mai tatou, a lai lava le tatou sauni uninga. O le sivaenga ia tatou matala mo tatou tatalo. Tatou tuu i le tuo tatou mana onga mal whanau no ta ingo tatou loto. Amene. A wā lefo e mai e sui. Amen. Leo ka ko fa alongo I kaua o kala, o kala I kaua. O si le kaua le simalo fa mele o le amatanga lea oa. O le amatanga lea o puapua ngā. Amene, a wā e ao na taunu o nei mea uma. A ele I o ile ngata anga. Aleluia. Amene. E ao ia te tātou na tātou sauni ma tāpena I mea. Amen. E a maka I le sikulu inga. Ai whai uinga I Samoa. Amene. Aleluia. E o mai a mea le kukupu I o inge. Aleluia. E awalani o tātou whaatamala pe awane I whaatalale le tātou tāpenanga. Po le tātou sauni uninga, po le tātou whaamoe lea. Amene. Ina ia o mai le aso leo le li iwa lava tāpena ma lava sauni I tātou. Amen. Awa si ile taua ile tasinu. Ma le tasi malo I le tasi malo. No o mai ele o onge, ma wha mai, ma mafuie, I lea mea, ma lea mea, o le ale mea le tupu taimi nei. Amene, aleluia. Amene. Ole mau na e wha mau tu wai, lo tali tonu le upu ale atua. Aleluia. Wa lefo I mai le upu ale atua, le tai au ne pe o ne tusi e mata, I olo ta upu e lusu marfa, alfa upu e fitu. Le fa pe mai e Yesu. A wa si ile tawa ile tasinu ile tasinu. Ma le tasi malo ile tasi malo. O no o mai ile onge. O la mele ku por keminge. Ya le si kawa. Ke ba ko me vesi mai singu. Amene. Me vesi mai si ku mano. Aleluia. Me vesi mai si ku ole la lolaki. Amen. Aleluia. Fa mai o no o mai ile o mua. Aleluia. Mai si ile tawa le tasinu ile tasinu lua le tasi malo tolu o no o mai le wa onge saule onge fia ai tangata matitiva tangata aleluia le ngata o le onge e famia amene
whamai, o mafui. Amen. O mea la ia tau ana tātou wa aia ngai, awana i whaatawhatafa o tātou langona mo tātou manatu. E pe ia e whakalinga kuli a lesi fo ia tangata taimini nei e ala le upu ale atua. Ai whatoa tātou langona ina i le taimi muli muli, the last time. Amene, anu tātou whaapea i fole o tātou loto, se anga i loa o ke whaia, anga i loa o ke uska, anga i loa o ke whaalogo, because too late, too wide. Ai o le taimile nei, ma le awa noa le nei wa au mai le tua, e au ai ona tātua, tātou sanamo, o le whi au nā le au mai taimi nei o lea, sanamo, repent, o toi fo i lea, toi fo i le sātau o ke riso. Talia ia sue foi mali ma faula le soi fua mo tātou wala. O ina lo tātou fai to apo ina lo tātou wala i malo. Tātou te sauwhanga ato i le ola e whaavavaua umo le saunia ma tapera ina le tua mo tātou. Aleluia. Amene. Ma mera fai poe vanu. O nā mea uma. O le amatanga i o poponga. Le alawa to e mai e Yesu le talale. O a mea uma e peo na tātou fai tau le upo le tua mo tātou whaalongo e le tau le rei. Le ala whapea mai Yesu, ako whalongo na i mea ia wako kupu le lalorangi le kaimiringi, o le amatanga na oa pua ngā. Amene. Ele i o mai le matua i mamafa o pua ngā. Ele i matua i o mai le mamafa o pua ngā ia tātou te whaatalitali iai. Ai whai mai Yesu o le amatanga le o pua ngā. Ia kula le makango pua ngā ai makua i pe ia wo o ipopua ngā siriaku o ngā ki ngā ika. Ale whakoa, o rea matanga lai o popua ngā. Aleluia. O kaua, amene, o misa, o whewaiwai a inga, o meleonge, o whaamai, o mea whapena wa tutupu tutono o teime whai ei taua. Ma teime si iei kaua lesingu, o lesi malo. Aleluia. Ai whapena o na tātou mātaala mo tātou te talo, sauni mo tātou ta pena, a wā tātou te leiloa le taimia fio mai ai le atali o tangata. Aleluia. Memre whai upo e iwa, o na la tautu ina atu wailea o tau i le puapua ngā, ma la tau fasioti o tau, ino sia foi o tau enu uma ona o lo wingoa, longa winga e ka kaunga ka ofi e ka kou i le mau i ake riso. Ono taimia la o mai e pupua ngā, ma taimio le a o mai ei taua ma whewaiwai ngā. E o mai ei ma perfeta pelo i e tau ma whai ina ia fasioti ma tu ina tangata kerusiano o e ua whaatua tua, ma tu mau i le atua. E tu ina e whane pui pui ma fasiotia ono le mau i a keriso. A o lai taimia pupua ngā, ma taimia la o mai. E awan o wha malosi a te oe le tino keriso polo a inga le te aulene. Awane i malue ina lo tali tonunga. Amene. E telefatu e tali tonu seisi mea. Awane i malue lo fatu tua polo tu mau ia Yesu Keriso malona fina ngalo. Amen. Ona o ie tonu mei o pupu ngāia ma whitai o whingatai. O ie su e mo ia ia mo morkisi ango mongi. Aleluia. E moni o le tātou te kerisiano, le temi nei mo tātou whātou tuina tua fo Yesu. Ai a o ngaru whawhasa ngā i mo pōpua ngā ma whitao le lalolangi nei ala i lau mau. O ingālai kofo i ngai oe pe o e ku mau mongi i a Yesu pele ai. Amene. Aleluia. O i e teste kākou, pe kākou ki whākou kua mongi. Pe kako ki karikong mongi a Yesu. E leise se sau sosoani pe a o ina tua o e amo o e tua o moa. E ao la o na tau fi mau le meo e a te tātou per tu se whaalinga. Mai le tala whaalinga. Tu sile na whaalinga le na ave a ione. Le moto patamo. Le whapea mai e le a ngelu e ione. Whatu le ka le sile na. Amene. Ia e tau fi mau le meo e a te oe. Le ia vea se tasiloa. Lo pale. Amene. Nā le kele o mea o whala la mai aki oe, o ngi mea o woki ai oe, ma ni mea o wha o matia ai le soifua mo lo tātou wolo. Ai awana i malue lue lo tali tonunga i ai Yesu Keriso.
Aleluia. Amene. A wale fa mer fa upo iwa. Ona la tau tu ina atu ai lea o tau i le puapua ngā. Ma la tau fa siotia o tau e ino sia foi o tau e no uma. Ona o lo wingoa, lingoa ai. Ele o se ngose ka le sia. Ele o se ngose loku, ele o se ngose faife au. Amen. O le suafa o Yesu Keriso. E ingo sia oe onga o lau mau. Amen. E fai tala tangata ia tātou ono le tātou mau ia Yesu. E ino sia tātou ma peye ye mai tangata ia tātou ono o lo tātou tāwhi mawino lea. O le mau, o ai le mau, o Yesu. Ono lefa ma mafa ma i fai mele upo Yesu. O Yesu le tala no yon so. Fai mai Yesu, amene. Ona la tautu ina atu wai lea o tau i le puapua ngā. Ma la tau fasi o tia o tau. E ino sia foi o tau e no uma. Ona o lona ingoa po o lo ngoa. Le ngoa Yesu. E ino sia tātou ona o suafo Yesu. E ino sia oe ona o le mau nai ate oe. E ino sia tātou ona o le mau le tātou te tau aveina. Le mau ia Yesu Keriso. Aleluia. Nako inga, ka kaunga ka ofi mau. Le mea we ake oe nge kewa ave sasi. Aleluia. Ta ofi mau le whamoi mona we ate oe. Wairi ka ko pale nge kewa pale ele o ngana e. Nai wharu wa isoro le awar kele. Tei turo. A le pale na wa watu o te wina mo oe le pale na o le ola le aso e te ulu fale atu wai. Ile manuia ma le ola e wha mawau saunia ele atua mo i tātou. Aleluia. Mara whai upu le se fulu. Amene. Aleluia. O ona po ia e tausua i ei tangata e to tele. E whalata le tasi i le tasi. Ma whaitanga i latou. E tutu mai foi perfecta pepelo e to tele. La to te fasi se foi tangata e toa tele. Whaela le mea le wairi kai miringi. O le kele perfecta pepelo le usau kai mingi. Amene. Awane ia vanga no fielo manatu. Ia esu e tato esu e. I mea ia wa tutupu lau langi nei. O le kele perfecta pepelo le wa maingi wa makaunga lako le kariko winga Yesu Keriso. Wa mata ona lato mimilo ina le upua le atua ma lato whaawinga se ina le fionga le li. Wa mata ona lato whaatusa ina le atua inisi mea e le talawhea ngai ona whaatusa iai. Amene. Aleluia. Amene. Ao le fai mai i le upu le a Yesu. Amene. Aleluia. Fai mai. Ona po ia e tausua iai tangata e to tele. E whaalata i le tasi. Ma feita nga ila to la mele kupur kai mringi. Amene. Ole ala usila malau ba ai te milene. Na fa ala kai silas. Amene. Le kupur fei kangai. Amen. E lama i ele sikanga le sikanga. E ma fu mai fea le mo fa lata. E ma fu mai le loto le fa mangalo. Awa nga le fa mangalo ka ko loko listangata ona tupo ele o le tinga ma le ite o tato loto ona tato to mo fai lo e fai si awala le tala fe ngai mer silsila le tua tato te fa lata ina ele stangata fa o tier so ifua. Aleluia. Peke kango foi ko kongi ku pesis kanga kai ki le sis kanga me ngaro ku putai minei. Amen. Awa fa fonga le le upo Yesu le tala no mo so. Mai ona po ia. Whenga po. Po nge wakako iai. O le taimile nei lewa tato iai. Ona po nei o lene whetala iai Yesu lewa wakako iai. Amen. Ona la totu ina atu whai upo e se furuwa mai. Ona po ia. Lo. E tausua iai tangata e to tele. E whaalata le tasi. Ma whai tanga i la tau. Lua. Ma fe pa sumartas. E tu mai foi perfecta pe pelo e to tele. La to te fasi se foi tangata e toa tele. Vai lar ko akelo ka kai e fasi se perfecta pe pelo pe afa pe e pe afa pe ka ko kele matala matala. Amene.
Le afa pe o le fita la Yesu e ko akele ka kai fasi se inga il perfetta pepelo. Ko akele. E mafu mai fea. Le tato le talo mo tato matala. Matala mo tato talo. Sauni mo tato tapena i mea umanei. Ono le au whaanga solo mai polo kalambe le tua mo o mai lava iona ponei. Aleluia. Amene. Aleluia. Wa mele me fe po suma le lua. E maali fo i loto tangata e to tele. Ono ua tupu tele o le ambi o le anga. Aleluia. Tupu tele le ambi o le anga. Wa maali loko kahaka wa maali le lofa. Wa le ise lofa. Abede. Yo a titono tato a inga. Ele mafo ima le tu ina lalo le upo le tu wa on fa malo si au ya te oe. E au fo fa malo si au ya te tato. Mataala matatalo. Sauni matapena. Le kaimile ngei wa tato yai le taimile nei. Wa makua i maalili ale alofa. O isi kangaka wa leisi alofa. Amene. Amene. O me tutupu tutono loto i fale. O me tutupu tutono a inga. O me tutupu tutono e kalesia. Amene. Ma foi fe. O tato fatanga ina le nganga le anga po o tato fatanga inga se avanoa. E ulu fale mai ai le li o le lalangi le nei. I tutono lo a inga o ma foi o ne tupu me nei. Ele toe natia. Amene. Lo fa moe moenga sa tu ina atu so anko so anti. O mea o tutupu tono le ainga sa tu watu iai lo wha moe moenga o so walo masitata o whanau e tuina atu iai a wale tala whea ngai le mana onga ma le mea o tūlai mai. Aleluia. Le ala e whai mai ele upo Yesu. Ele te se ala le fionga le tua. Le whai mai le upo Yesu. E maali li foi loto tangata e to tele. Ona ua tupu tele o lea mi o leanga. Le meanga le wo o le kaimingi ua makua i. Amene. Aleluia. O tupu tele lea mi o leanga isea wale isea matau i le tua. Wale isea o la mi ngā o le tangata i luma o le tua. Aleluia. O a mea tupu tono o le tātou o tonu umale le lolangi le nei. Ua makua isa saufa afila mi o leanga o tangata. Ale ale awa la te tau na tātou whaia. E ao na tātou wha maulalo mo tātou whai atu i le tua. Ma tātou wha pe atu le tua wha mangalo wa se i mātou. Pe ora te talo tāni elu nen te talo ai le tua na ta upo iwa. Wha tonga ai tāni elu i le tua ina ia wha mangalo lo na nu. Ma wha mangalo na tangata ma wha mangalo tupu ma perfetta lo te tonu Israelu. O le te talo nā tani elu, na te talo ai i le tua. E ala i lona nuku o se se. E ala i le nuku o wāna sana. Ale ala wha malosi mai Yesu por tanoanga Yesu monoso. Wha melo Yesu i whai upu le sumanelu. A o whalai o na pōia. Po na pō nei o tātou iai. Tau sanga amuli po tau sanga e ngata ai le o tātou iai. Whai mai le whai po sumanelu, whai mai le upo Yesu. E maali li fo i loto tangata e to tele. Ona ua tupu tele o le a mio le anga. Amene. Fea le va fea loa loa i o tātou. Tua fine, tua ngane, tua fine. A oisi a vaenga wa tutupu le taimile nei. Oisi a vaenga o le soifuanga wa mata o na ali e mai ma wa tutupu tutonu a inga. Ma fua mai fea. Ua le ai se ava i le atua. Ua le ai se tātou matau i le atua. Wala iso tātou manatu o lo soifua le tua o ia ana me uma. O ila le peisanga i ele upo Yesu. Le ala fai mai e Yesu. E le ngata la ina wa fai mai Yesu e to a tele profeta pelo. E to a tele fo ila tau e fasi se ina i pe aka ko le batala. Lua. Mai Yesu e maali li fo iloto tangata e to tele ona ua tupu tele o le a mio. Mea ngā. O le amio o le anga. O le anga le amio. A whea sau ai le amio le anga. E le sau mai le tua. E sau mariki a pon.
O le fa mana tu mai e Yesu po le tala no Yesu. A fa pen tala no Yesu yon so ina on po. O le o tato ye le te mitonu wa. Le ana tala no ava ye Yesu e fa tau mai on pone. Wa e soifua mo tato wolai. Amene. A talo fatu la sunga fa yaonga la sunga ulale. Nga fo itoa ulale. Soifua manuia. Pa tai fo il mafuta mai ma lo fo ngā lue. E tua malona finingano. Ai peo le tato mta upu le tato tala no ye. Le kaimi wa ma lili le alofa. Ea, le asa wa ai e swinga. O le nei vai tau, ma le nei vai taimi wa tato ia. Ai alu foi sa moa, kaimi ngei, wale to iai mea sa ia iaso ia. Amen, e mo ia lai e kaimi ngei o sea sea. Wa kawar kupe. Amen, a oso ia e su e kuan me le a inga e mau mai. Aso ia kaimi ngei, o sea sea e koe fa longo ni ngamea. Aleluia. Amen. Ma fu mai fea. Lea I le ton wa leo tau no le upu lea Yesu. Amen. E ma alili fo I loto tangata e to tele. Ona ua tupu tele o lea bio le hanga. E haola ia te tātou ona tātou mana tunatu mo tātou mafaufa. Upu ia Yesu e pe on fitalai ma ia whasoa I on so. Mana mana fai upu nai mana, ia fai upu nai fai mai Yesu ina fai upu e sumale tō. Mai, a o le tu mau se I o le ngata anga, e faa o la ina lea. O ala me singa ma mero kukupu mari kaimini. O kala o kaua, o mo meo o afa si o ki ngaka ngaka ma mea umo tutupu. A lefa ma mafa mai fai sumale tō, a o le tu mau. O ala me singa ma mea e pisi me o kalangi. E te leo pole iai esia, a whape o naiti tu mau mo tātou tu mau I le tua. Ma tātou tali tonu ina le tua. Ma tātou whātua tua ina le suafo Yesu Keriso. E whaora inga oi. O ala me pesi me o kalangi, ma whape nganga me e kau whamakau, mai kako. Ma tau mawhai ina I a whasio tia tātou ono le mau ia Yesu, awane I malue lue lo whātua tua. Awane I whelafua ina o tātou manatu mo tātou langona, ono lefa ma mawha Yesu, a o le tū mau. Ono winga, e tū mau, e tū ma mau. Amene, awane I malue lue lo tātou talitonunga. Awane I whase ingo whia tātou I meo le lalorangi, ma awane I to sine tātou I tu ina nau o le lalorangi, ono o le siwa enga lea. E whape na ona toso ina mai tātou, pe ave ese ina mai tātou mai le mamanu o Keriso. Amene, lera whai bai e sui, a o le tu mau se I o le ngā taanga, e wha o la ina lea. Wai mai e tala ina atu fo I le nei tala le lei o le malo I le atu lau lau uma, e whai mamori mau inu uma, o na o mai ai lea o le ngata anga. Aleluia. Amen. E aona ona e nau iai, e aona tātou puru nau winda. E aona tātou whātou tua mo tātou tali tonu tū mau, o le ale langi ale atuelo soifua mala o wola au e ku mau ai, ia Yesu Keriso. E le tau whisirigia le tūranga na. Amen. Ai a whapea e o malewala awala waka ko whafo male lo rangi. Lo waka ko koe fo I le rangi. Ia sei sori ala. Tātu tele entaina le mamanu. Anga whai merikusia I sei. A whapea sa kako wanga sala mai la makanga. Ai waka ko sala momo kako kalia Keriso. A waolo inga kako whioki. O lau ami o kongu lea. E kawa umai ala wang sala lea sa as kako sabri wari mai. Amen. Ai whapea nga kako ami o kongu mai ala tato savalinga. Kako o mai ai ama kako sabri waringa. Ai wakako koe sasia. Wakako koe fo ile lalolangi. Ai wala au role a kuope wakako mali riuro. Ia, say sorry for ila. Ile mawhaila e la wami o kongu le nga e sawe. O nga e sawa ngai, e sea, o nga leo wakako koe fo ia ile lalolangi, a wakako, usanga ngako fo ia ile lalolangi, ai kako feo kilo. Kako ki o sao e seo. O la wami o leanga lea, koe kawa a koa ia la wami o kongu le nga e sawe ni mai. Amen. Rawinga, e mo mia le tu mau, e mo mia le tu mau. Awane I malue lue tu mau. Au se tu mau se yo o le ngā taanga ia, whaola ina.
umau. Ele ole ngole roku. Ele ole kalesia. Paua le ngoe whaola i nai tātou wana o le suafa o Yesu Keriso. O le whai totoa lea tātou te enta e tonu pe tātou te ulu fale e tonu. Aleluia. A whapela kako ki ka lia inga Yesu e whai maali ima whaola le soifua mo le tātou ola. Ke whaase i sori a kwoila i aki oi. Makako. Aisea, ono le tātou wala le i tonu le ola e whaavavau. O le tātou wala le i tonu le malo le atua. O le suafa o Yesu, a kako akula, o le tātou ua, o le stamp le o le tātou tusi whalau tātou te oa i le langi. Oi, o le suafa o Yesu. Ai la kula e whala kula o passport, ai le ise stamp o Yesu oi. Kako ke koe fo i mai kua ele, ise me kako ke oi koko. Amen, ele i wha maufa ilunga ina i tātou i le suafa o Yesu. O le mea ngai kau wha maufa ilunga ina i kako. Ia mau ora stamp le suafa o Yesu ka ko moau. Aleluia. Amene. Le ala fe mai le po Yesu e ala ila tala noa malona au so. E awana fa manatu pe ia tso. Mai e tala ina atu fo ile nei tala le lei o le malo ile atu laula uma e fai mamoni mau inu uma o no o mai ai le o le ngata anga boy vai lei. E le ngata ina tato tu mau ya ko le bingare. A fo le pese foile. Ya. Tutu mau mapipi I mau. O tutu mau mapipi I mau. Sa tani tau mawhai e le liu e se au. Ho tutu mau mapipi I mau. Ai vai le. Kua maa ngai au ngā pisi. Tu mau mapipi I mau. E fiwa ala le sa kangi le ma le li o le lalo rangi le ngei o I sa kangi e lue kako. Ai whapea mo kua mau sanli alo tātou loto I le tua. Le kai kei malu e lue o aisea. O a whao so songa ma me pei e o mai aki oi. Wa sua ma lie. Me foi lele o mako e sua ma lie le suafo Yesu ya kako. O se mea le lei le suafo Yesu ya ki oi. O se mea ma ngai le suafo Yesu ya ki a. Ai ngau ngau e le faspo masima. Me lo lolo foi le faspo masima. Fa pe ngaro kako a. E fa pe ngase fa ku sengo foi lele kako ngau le suafa nea. Aleluia. Ina ia whātu mawina le suafa le ia te tātou. O le suafa e whaola ina I tātou. Amene. Le ala whai mai Yesu I ala tātoranga Yesu mo na so. E le ngata ina wa whai loa Yesu I na so. O whale umai e tātou te mawai a kuai. But one day, e iei le aso. E sa wai le aso. E le ko iei se maa I lungo le tasi maa. Lo winga. E le ko iei se whale lungo le si whale o mea umangi o le ala unkasia. La le ko yai ama se fale ko yai ese ole afa o le o tu po ina le tua mo le afi fa va pe ano fom natu ya oi o le lalo langi nei te soi fu mo tanto wolai ele ku lalo langi nei se le lei wa uma fo yo no fa por kalame le tua la na fo fanga malana por kalame le o ta oto ma fa ta oto o le lalo langi nei o tapene no mo le afi makena e fa va yo foi la ile manuia ma le ola e fa va ma le ma se oli e lua fo ia vaenga o umana fa ma oti mai ele tua a fa peka ko ki fi oli langi ka ko ska ile upo le ku amen tato foi ele ami o tonu ma le me ola fi nga no ile tua a fa pela o la wa fi filinga ke manga o ma ka ko fi filinga ka ko ke o se oli ia o la fi filinga amen o le tato fi filinga tato jolai ma le tato fi filinga tato te fioti ai o le fifilinga tātou te marui ai, ma le fifilinga tātou te malai ai. O le mea lana, e whaaloalo la le tua le loto oi ma le loto a. E le fosia la e le tua lau fifilinga, ai fe soani le anganga pa ia ia te oe ala i tātou fifilinga. A wal meanga po le afo ar ke lo foi la unga e la unga atu le upo le tua. O la afo le ke lo mata upe tala no atu, ia ma me whaaso atu e ala langa le tua. E ai le kalia i lo loko. Ia o lau lava fifilinga la. Amen. Ai ale talia yo tātou loto. Ia o lau lava fifilinga na e fai. Ai talia le lei, ai le talia. O lau lava fifilinga ma le tātou fifilinga. Tātou te fifilia. Ia fa pela o e fifilia ke alu se ori. Ia o e malia la kako ke o se ori. Ai tātou fifili fo I tātou te ole ola e whaavavau. O se fifilinga ma na ia tele na. Noro winga e mo miola tātou o ese mai tu inaunga o le larorangi. E mo miola tipi le kat ese o mea ia whaare me lave I lau samalinga. Amene, ono le tātou te
i tino. Mo mia la kipi mali e au mea ye tu ina nau wai tanto. Ona tato sauni le tato te ulu fale atu i le bano e whawa. Fai pula suma le lima leo te fia tala no atu i atu ta e aune. Fai mai, pe ai loa foi e o tou le mea inosia. E whaatafuna i nai, na fai mai ai e le perfecta o tani elu. Ua tuu i le mea pa ia, i nā mawhauwhauia o le fai tau. Amene. Aleluia. Ile taupuna lea. E lea la le su e lau tusi le. Whapea na iei lau tusi nā i le tani elu lonu taupa iwa. Pita no atu lai atu oe le vaenga le. Tani elu lonu taupa iwa. Tu sole ole upule ole kuotu mai e Yesui. Ole te talo la le atani elu na te talo ai le atua. Ile mataupuna iwa lo ole te talo atani elu. Ma vai aso sae fitu ma funu. Aleluia. Ole ala te talo le atani elu na whaatonga i le atua e ala i le anga salalo na nuu ina i wha maangalo. Ia atoa e matupu ma perfecta lo na nuu. Ua anga salama se se iluma o le atua. Ai o mai lon whaalinga le i atani elu. Whaalinga la lea le na umai e le tua i atani elu e ala mai le angelo Mikae. E sau e whaali mai atani elu meo le a o mai tausanga amuri. Ia pole vai taimi nei o tato iai. Ai whalongo le lea alfa e po suma le lima o le mataiona e sifumar wha. O i elu sumar wha. Lo tala noa Yesu e whapea. Pe ai lofo i e o tou le mea inosia. E whatafuna i nai. Na whai mai ai e le perfecta o tani elu. Ua tu i le mea pa ia. Whai mele ama le mea mele, whai upuna e praken mai ei lano. I nā ma whauwhauia o le whai tau. Amen. Please, hallelujah. Rowinga, e te tau na tātou ma whauwhau, te tau na e ma whauwhau, amene, mo tātou toi tō ma natu. Hallelujah. Tātou ma whauwhau ni mea lea. Hallelujah. I le whai upuna lea o le tani elu e iwa. Ai se sila la il fai upo e tango e fai tau mai lunga il fai upo e lua se fulu. Agai lalo, fai mai. O lo tau tala atu ma te talo. Ma tau tau atu anga sala ma le anga sala o unu o Israelu. O na fai, o lo fai fo i lo ai o ilu mo i ova lo watua ma le maunga pa ia o lo watua. Fai upo lusu martasi agai lalo. Ma i o lo tau tala lava i le te talo. Ua pai mai a te au le tangata o kapirielu. Amene. O le na u lua iloa i le whaalinga. O lo o lele whaata alise mai i le tu la o le taulanga fiafi. O ye leo Mikaeli. O ai fo le angelu leo kapirielu. Amene. Wabai, o le na u lua iloa i le whaalinga. O lo o lele whaata alise mai i le tu la o le taulanga fiafi. Fa i palusu ma le lua. Na ia o mai. Ma ua tau tala mai a te ua whape mai. Tani e lue. Ua au sau nei e awa o ia te oe e te poto ai. Na amata ina au whaatonga o na o mai ai leo le polo inga i le ua o sawai. E whailo atu ia te oe. A wā ua alofa tele ina oe. O le nei. Ia e loa le upu. Ma mawhau whau i le whaalinga. O le whaalinga la lea lena. Amene. O le whaalinga la lea lena au mai e le a ngelu e mai le atua e tuu ia whailoa ia tani elu. E ao na whailo mai o na pōne o tato iai. O le whaalinga la lea whai mai le o le whaalinga le tu ia tani elu. Ua ato whaina vai aso sae fitu nga fulu ilo unu. Ma lawa ai pa ia. E whau mai le sori tū la fono. Ma whai wai ang sala. E whai ai fo i le tong yola mo ang sala. Ma whao ina mai eile ami o tonu e whaavavau. E wha mau whairo inga ina fo i le whaalinga ma le walo anga. E whao ina ai fo i le mea sili sili o na pa ia. Ia e loa fo i ma e ma natu natu. E a fua mai le o atu o le polo inga ia toe whaia ma ia ati a e Yerusalema. E o atu i le Mesia le alii. E fitu vai aso sa ma vai aso sa e ono ma furu ma le lua. E toe whaia ai le ala tele ma le pā i ona po lava o le popo ngā. Vai pelusum le ono. Ama vai aso sai ono mafuru ma le lua. Ona fase o tia ile o le Mesia. Ai le aise meo ia te ia. O le nuu o le alii o le amali umai. La tote wha o matia le ai ma le malu malu. O lona i unga foi ua si tāwheanga lea. Ai tuu le pule ia wha tāwhuna ina. E o ile i unga o le taua. Na te whatu mau ina foi le whengainga i tangata e to tele.
I le vai aso sa e tasi. O le vai anuanga le mu foi o le vai aso sa. Na te whaangata ai le taulanga. A toa ma le mea fua i fuaina. E ia foi le tu o le manu malu. Mea inosia. E whaatafuna inai. Se ia o le unga o le mea o tu pule iai. Ma ua whao o i le na te whaatafuna ina. Amen. O le ale wing o le whaalinga leo. O le whaalinga la lea na ave ele atua e ala i le angelu na whaailoa ai a tani elu. O mea i o le a o mai temini nei. Ai vai le taua le whai temini tono Middle East. Amen. O loo vevesi a le taua le tonu i matau sa ilisi tangata la to te sainia le whenga ingo le file mu. E tele ala ina saingi le whenga ingo le file mu matoi malepe. Aleluia. E le o mautula si saininga le whenga ingo le file mu. A le pe o le whaalinga le na e whaafonga mai ai tai au ne o whaitawina atu. E iei le tangata o laia o awina le lopo whele atunu ulai iei le taimile nei. O le tangata tonu ana na te saua saini le whenga ingo le file mu le se sa e tutu tonu. Le ala pena e whaafonga mai le tai au nei. Amene. Fai mai. Fai polusu mana lima. Ia e iloa foi na e mana tunatu. E a fua mai le o atu le polo inga ia toe whaia ma ia tia e a Yerusalema. E o atu le Mesia le alii. Fai mai la ia lea. E fitu vai aso sama vai aso sa e ono nga furu ma le lua. E toe whaia ai lea le tele ma le pā i ona po lava o le pupo ngā. Rona winga. E te tauna tātou mata i tuina. O lea e ngare sengi ale whenga inga i sa sa e kuko kongu. Ma whale kongu. E leo mautu ma e leo maoti. Ai le tangata le lopo whela kung ulai e ka ngaka le au winga le le kemiringi. O ia kongwa ke saininga le whea ngai ngore while bu leo Israelu ma masasa e tu tono. A ola le na saini le whea ngai lea. O lea le whea mai ai e fitu loa vai asusa pe fitu tau sanga muli muli pe awha pea e ma oti le tangata le la sainia le whea ngai ngore while mu te sa e tu tono. O na while mu lo lea. Amene. Aleluia. Ale tangata lea la to saini le whenga inga lea, whai mai o ia o le Mesia. Ai, whai taulea mai o tausanga e fitu muni muni. A ola le tonu mo le awha tausanga mua mua. O nga while mu leo la langi o le ko yin kaua. Le whaaninga lea nga ave i. Amene. Aleluia. Ai a ola le o nga kongu o le fiku kausanga. O nga koe kula e mai leo le tangata lea na saini le whenga inga whai mai o ia le Mesia. Ai leo se Mesia. O le Mesia pepelo. O le Mesia pepelo. O le tonu lama lea whatau sanga mua pea o na saini le whenga inga lea i le Middle East. Amene. E while mua leo langi le ko iskaua. Amen. Ai ao le veluanga le mua le whenga inga le whitau sanga. Tonu ma lea wha mua. Ao le veluanga le mua le whenga inga lea. O na tūla i leo le Mesia pepelo lea. Ma ia koe whaasawalo ia Israel. Ia ma koe a maka fort kau. O le tonu lama lea whatau sanga muli muli. Amene. E ku vai ai loa Yesu la pagi kargi. Amen. Aleluia. Fai tau le tuksi le tani elu iwa ma e maka. Ono i le tato te anga i e mo kako wawa ai anga i kukongo Israelu. Po o aia se kangaka ke sauka ke sai nier whea ngai ngol file mu kwa me vesi ya. Amen. O tele o whea ngai ngā sengi ele o kaungu se kaungu unga le lei. Ngā le sengi ya mamalepe. Sengi mamalepe. Ai olo iai le tangata po kako le lopo whele kungu ulaya o ai tangata lea. E saula wha mei o iol Mesia pepelo na te saingia le whea ngai ngol file mu. Tolu male awha tau sanga file mu wai laurangi. A o la le vai luanga le mu o le fiku kau sanga. Kolu male awha kau sanga muni muni. Koe a makar kau. Ai, ku vai roma Yesu lunga le maunga olive. Amene. Aleluia. E pela na tātou wawa, ai mo tātou mana tu natu mo tātou o le anu lar si tianga le kalesia. E le ulo foi po lar kaimi, po o luma mai o le senginga o le whengainga, po o kuako o le kaimi umai ng sengi le whengainga o le while mu. O mea lai e tauna tātou mata ala mo tātou wawa ai anga i le teimele nei. E au anga ka ko makai kuingar kau o le whai. Amen. Aleluia. Ona tātou wawa ai atu tau le wanga i mea lau e tu tonu Israel. Amen. Lo winga e unga whaapopo koe mangisi a kungu. Mangisi malo ki kele. Ia.
O aila le tangata la tūlai meina te saingi whea ngai ngore while mui sa e tuto. Amene. Aleluia. E peo na whai mai o le tusi le tāni elu tu o le whea ngai tuai. O ila lea e ila ngapongi whalela kangi elu lusu markasi aso le nga kakalo ai kangi elu ile akua. A mai le kali a kangi elu ai sauroa le anga le pora nganga whalawelawe le wheo ili vangi mungimo whalawelawe le kakalo. Kuli mai lole kako whakongu e sawe. E pingi na wani ia. Amen. Aleluia. Sen mai lole angel kau wale aku. Fa umatia fa ko akali lole ka kalo kangel. Ar ka kalo la le kangel. Na fa ali mai ai lo mar mele. Le ala tatu te vava ai te minene. Ele fa pepe pelo le fionga le tu. Ava pental no Yesu me ye na no po. Le o tatu ye te minene. Aleluia. Ko minga la le la si me kaunga vava ai ka ko. En kaukako wawa ai anga i Kongo i sala e lumana Middle East. O le waki ngā le aku ar kaimiri. Amene. O le waki ngā le aku alo nanu. Amen. Nau ingo walaka kele mai la le mele kako ke wawa ai aku anga ia. Le ala tātou tapisa le sitianga. Ai kako kele inoa. O le winga la nao le tātou pokalame. Mataala, matatalo, sauni, ma tātou tapena. Amen. Ma tātou tele lopora ar kaimene sawai. Upu foi e Yesu, kali yong so. Amene. E o ya ngelo le langio e le loa, e o foi ya kia o le tali o tangato ke le lor kemio ke sawai ua na o lo tama o le langi. Aleluia. Aleluia. Amene. No inga ya ona tātou matala mo tātou tatalo. Lo yung mako ila kalaka la le mele ka ko ke ba ai ko ngai. O le osola le reptile kalesia. E le lopo o luma mai inga wa uma sengi le whenga inga le whilebu. Ia po o kuak. Ai o ye le mesia le whapea o le mesia o i o le mesia while muwela o langi kolumur afakau sanga mo mua. Ai o inga uak. Ai o lo ngako kongole o le whenga inga. Ia o koe kura i lo le mesia lea o le mesia pepeno. E le o se mesia mo. Wa koe sa wā i ka ngaka o i sala elu. Ia ma koe wha sa wā i ka ngaka o le lalulangi. Ai ku vai lo Yesu pangi karge. Amen. Aleluia. Aleluia. Wa le sa wa ia i e le malofo i o le afio mai. Na te wha umutia ia masolo i esea le tangata le tu la i keimila. Amen. E alang ka ko makala ma tātou te tano. Sauni mo tātou tapena. I mea i o tātou wawa ai wa ngai ngai mai. Ia te tātou temi nei. Amen. Aleluia. E aula wana whasoa ia te oi. Mo tu fatu ia te oia le upo le tu. Awane ina nau o tātou loto i me tele o le lau langi le nei. Baua le nau nau ta inga ia te oi. Mo le tātou nau nau ta inga. I o tātou tatalo i le atua ia mai le matahala wha le nganga ia te tātou. Ma ia tātou a mai le mafau fau fo ile le tala ia te tātou. Ina ia whaali mai ni whaalinga ia tātou. Ma ia tātou, ma ia mai ni whaalinga ina ia tātou i loai me te tupu. Amene. Aleluia. Ina ia tātou wō ai, ina ia whaasino mai e le atua ia te tātou. Ma ia tātou tala noa i mea wa au mai e le atua e ala i le tātou savalinga, ma le tātou taufutulinga. A wai lea se si au mo le whaamui moi o lo tātou i e temi nei. Pau wale mea le tātou te luk fowe a ngai ai. O le tātou entaina o le mamalu o le atua. Amene. O le tātou wō i te tono le mamalu o le atua. Ia tātou i te tono le malo le o sauni e le atua. La le winga e lenta pena le malo ai kako ke le o i koko. Amene. O le ale mafuanga e leina te pena Yesu, ma te pena i tangata ia pa ia. Aleluia. Le malo e whaavavau ai tātou te le uru fale i te tono le malo. Aleluia. Au se whaamalosi mo tātou, pe o na tātou talanoa le tātou mta upu tai aulene. Pe o le whaasoa i Yesu i ona so. Ina ia nofo malama lama ai tātou. Ma ia tātou nofo e folele ina ia tātou wawa ai atu i mea wa tutupu mali ari mai. Ina nei te whapea e tātou a mea o le tau ai a lai whai o le tau. Ai aona tātou mata i tu ina mea e tutupu mai teimi nei. Ele uma maua kwa miro East makako. Amen. Aleluia. Ao whalingana na ave ele tua. Amen.
Le tuli mai ele angenu mawhailo ia tani elu. O mei o le ao o mai o na pone. Leo o tato ia. Aleluia. Amen. E aula na tato matala mo tato te talo. Ina ia tato i loa mo tato mauti noa. E leo koe umini aso. Aleluia. Aleluia. Wai foi le o aso le wore kaiminge. Kua sao sao ale o aso. Amen. Le umia ngalu se vai aso wa kunga wa uma. Aleluia. Na ilo leo. Kua sao sao ale alu o le soifuanga male lalo langi kaiminge. Amen. O aso e ke fiu e ke galu e ke wa ele kai kai aso kaiminge. Isi ale aso. Aleluia. Ale fa pe mai Yesu il tala inga la tata noanga mona oso. O mea umala ia kakala Yesu. Fa mena ma tala Yesu. Amen. Ile fa upuna Yesu mare ono. O e o yutai e ona po. Ia la toso sola i maunga. O e o ilungo fale. A wane ia luifo ia e ave se mea ai lona fale. O le o le vau foi. A wane i foi atu e ave ona off. Wai mena mara fai posuma na iwa. Oi ta alofa foi fa fine to tō. Ma e fai le lele ia ona po. Kako wa aila e. O lela au maile. O lela pe ia maile upo e Yesu. Amen. Ia opo. O nga pola ia fa pe o lae ke le se mga fa finge se ikulowa. Ia e finga ka. Amene. Wo o mele pupu ngāri nge kau. Aver mga wa o ngar. Kangakale koko se itulowa. Amen. Ale pe foi mai Yesu i. O ta lo foi fa fine to mai fai lele i on po. La la abelanga. Pe o la misi lo foi Yesu i ngai fa fine i on po. Kau ave o lako. O la to ma o tau ave ta metiti le tono o la to manava se tu lo. Aleluia. Amen. Ai fa mele o le upo Yesu. Fa po lusfu. A ia o tota talo. Ina nei o toso sole tau sanga malili po le sapati. A wa oio na poe o aile pupu ngā tele. E le aiso na tusa talu le amtanga. O le lalolangi wo o lava i ona po nei. E le to e whaapea fo ia muri. Wai vai lai. Amene. Talo whātu whatu ia ana tongia. E me se fo i tu whine ia ngā leia ngā lofa. A taima futa maneta au vi ia le tua. Amene. A pele tātou te ie pele tātou mta upulea. Mata ala, mata talo, ta pena, masaun. Aleluia. Le tato tele iloa. Ai au ngale tato te talo mo tato mata ala, e whaasino mai ele atua. O le ale kai milea la amaya oe, o le ale kai milea, ina ia tato nofo uta mo tato mata ala iai. I mea ia wa mata o nanga i mai. Ma le whata unu wino le poro kalame ele atua lau langi le nei. Ia e te tau ana tato mata ala anga iai. Amen. Ai se tato kerisiano nge ke waka kololoko le kele o kausanga. Ai o mai mea ia esele kue o ai kako. Kako whapea lea kako ke lukfowe kako ke ole ola e whawau. Ai kako akunga esele ku kako ke o anga i. Mafua mai fia. Le mataala, le tatalo, le tapena, le saunis. Amen. Aleluia. Alera fai mai Yesu i vai polusu martas. Amen. Awa o ia na po. E o aile pupu ngā tele. E le aisa na tusa tanu le amitanga o le lalolangi. O lava i ona pou nei. E le to e whaapea fo e muri. O lalolangi la le kako ke ola ke mingi. E susungu inga ma wha o makia. Whai mele mwhas whai upuna e sawaina. E le aisa na tusa tanu le amitanga o le lalolangi. O lava i ona pou nei. Whai mai. E le koe whaapea fo e le amuri. Amen. E uma lalolangi ngi. E le koe whaapea lalolangi le la ngai mai. La langi la le la sau e ngofo tupu ai Yesu i te usanga yafe. Aleluia. Amen. Ngofo kupu ai whaakasima oi. Ngofo kupu ai oi whaakasima Yesu. Ngofo kupu whaakasi eka kou ma Yesu. Ilonga mamalu malonga malo i ka usanga yafe. Ola. Ire koe whaape ngala la langi le la sau nge pe o la langi le kako. Ire ke soifua mboka kou ola. Amen. Aleluia. Aleluia. Fai mera fai parusu mara lua. A le fa pupu ina fo i aso. E le fa ola ina se tas. Ai fa pupu ina i aso. Ona oe ua filia. Amene. Ka ngai fa pe mai o au le skaka filia. O oe le skaka filia. O au le skaka o filia. A wa le fai mera fai upu i fai mai Yesu.
ai le whapupuina fo i aso, e le whaolaina se tasi. Ai whapupuina i aso, ona oe ua filifilia. Amen. Alleluia. Oka se maa ngai al tal noa Yesu monso. O mea umala i ua fafola Yesu yona so. Mo whailo atu Yesu yona so. O mea ia le wo o mai kaimri ngei. Mea ia wa kukupu vai kaimi maona po nei wa eso i fua mo tato wolai. Alleluia. Amene. A watu tu mai ke riso pepelo, ma perfecta pepelo, la tote fa ia foi fa ilonga te tele ma vavenga, ina ia fasi se ia ie ua filfilia lava, pe a fai ma fai ai fauta, ua ou mua i tauina atu ia, fa longa la le tala Yesu le fai mai. Fai po lusu ma fa, a watu tu mai ke riso pepelo, ma perfecta pepelo, la tote fa ia foi fa ilonga te tele ma vavenga, ina ia fasi se ai e ua filifilia lava. E ma fai anga fasi se ka ngaka pe a fai filifilia. A fa pewa e ua filifilia ina tātou. E ma fai anga fasi se ina tātou pe a le ai se mata ala. Amene. A tātou le mata ala mo tātou talo. Tātou sauni mo tātou tāpena. E ma fai anga fasi se ina le au filifilia pe a fai a le ai se mata ala. Amen. Sa ia ia toma evele mamalu le tua e nga mawhai nga whasa se inga kama le finge. Inga wa le ai se matahala. Le makaala koi marka maru ala kouia. Le matahala toi maatama. Ai mo umia le matahala. Matahala, te talo, ta pena, msau. Aleluia. Amene. Aleluia. Fauta. Famela fe po Yesu. Awa. Famela fe po Yesu. Fe po lusu lima. Fauta. Ua omu wa ita uina atu. Iate o tou. Waile waka uma ye Yesu. Lewa failo uma ye Yesu ya kako. Mea iyo le au umai. Ma mea iyo wa kukupu. Ma mea iyo wani ani mai. Ma mea iyo wa kaungu. Waila le alofo le kubo ya kako. Waila le alofo Yesu ya kako. Lewa failo uma ye Yesu. Mea iyo wa kukupu. Ma mea iyo wa mai kaimirige. E hao ana tatou matala mo tatou. Mo tātou te talo. Sauni ma tātou tā pena ye. O le wā ngai mai mo kā kōr kei miri. Amene. Aleluia. Whai memere whai upu nai tō sumare lua. Wha au mātou ele tātou po kalambere tai aule ne. So atat ma tā upu le vai asole. Le alanga whisili ai le au so o ia Yesu. O a whea lai koe fua kai meile malo Israelu. Mare whai longa mātou te lo ailo o fio mai. Amen. Whai memere kala Yesu. Nga fai i ongo so, i fai upo tō suma le rua. Fai mele fai upo Yesu. I o tō mai ta wina le whata oto i le mati. Pe a whata atu tupu o na tā tupu. Ma matala mai o na lau. Tō te ilo ai wa la talata le tau sanga vevela. E whapea fo i o tō pe a o tō iloa ia mea uma. Tō te ilo ai wa la talata ia. Ua i whai to alava. E moni, o te whai atu ia te o tō. E le ma vai atu lava le nei tupulanga. Se ia o mai nei mea uma, e mawai atu le langi ma le lalo langi, a o a upu, e le mawai lava, a o le aso ma le tu aso, e le iloa e se tasi, e le iloa lava e a ngelu i le langi, ua na o lo ta ma lava, wa le upu le Yesu mwhai, yongo so, wa mai Yesu i o tau mata ulia le whata oto i le mati, o ai le whakakaua ngai i le maki, o Israelu, amene, o le mati po le tovini. Aleluia. E whakakaua ngai le ngu o Israel. Wai mai, eo tō mai tawina le whata oto le mati pe a whata atu tupu o na tā tupu. Ma mātala mai o na lau, tō te loa ai ua lata i le tausanga vevela. O le ale wingo le upu lea Yesu. O le mati o lo whata tau i a Israelu. O mai a koe ka kupu le maki, o le kele i o kangaka Israelu i esa la lau le lalorangi. O kuru inga umo le lalorangi le i tangata Israelu. Ai alo i ele upu wha perfetanga i te tono le nuu o le tua. Amene. O le mati o Israelu, a aonga koe ka kupu, e koe o mai umma kangaka Israelu i esa la lau solo i le lalorangi. Mano nofo solo i turu inga le lalorangi. E koe o mai ko kongo Israelu, ona e iai le valoanga wha perfetanga, e whaatali ai le afio mai o le lato keriso. Amene. Whaatali ai le afio mai o Yesu, le whaakali ai o le kerisiano.
Amen. Le ala foi mai Yesu. Ia o tō mata alia, mai taulia le whaata oto i le mati. Pe a whaata atu tupu ona tātupu. Ba matala mai ona lau, to te loa ai wa lata le tau sanga vevela. Amen. Wa vai koe fo ia ko Israelu te tongu o Israel. Wa ta amata no toi o mai tu ai nga suma le lua Israelu le tape ape le lalorangi. E toi o i te tonu o Israelu. Ona ole valoanga fa perfetanga lo ta oto te tonu pe ona ta ua ta vita. E toi fo i le atua koe fa kure fale i oi. O ia kopo upa u. Amen. Aleluia. Romi ngore toi anga e meo tangata Israelu te tonu o le nu o Israelu. Ma le toi anga e mai o tu ai nga suma le lua e te tonu o le nu o Israelu. E whaatali ai lea fio mai o le keriso. Po e whaatali ai lea fio mai o le lato mesio. Lai kari kongu iei kanga kai ukai o kakai whakukua swafo isu. Lai kari kongu iei. Amene. Aleluia. Amen. Ole. Le ala fai mai ele fai po tō sumare lua. Ia o tō mai taulia le whaatau toi le mati. Pe a whaatau atu tupu o na tātupu. Ma matala mai o na lau. To te loa ai wa lata le tau sanga vevela. E whapea fwoi o tau pea o tau i loa le mea uma. To te loa ai wa lata ia. Ua i whaitu to alava. Whako waila ia. E leo koe mamao. Aleluia. E leo koe mamao le afio mai o Yesu wa i whai kokoa. Pau ale mea le whakale e Yesu o le whapea mai o lonta ma. Afio lo. Savali lo. Amene. Lau e whai kokoa Yesu, koea o le laa mai lo Yesu skepu mua, laa mai lo. Amen. Ai ao na matahala, matatalo tātou. Tā pena mo tātou saumi. Wa merwhai pa tūsum le wha e moni, o te whai atu ia te outou. E le ma vai atu le netu pulanga se ia o mai nei me uma. E le ma vai la le unga ku pulanga le kako ke ola i keminge. Se ilonga e whata unuina uma mea le fionga pa ia mal porkalame le atua le laulangi nei. Amen. I le ma vai la laulangi se ilonga e uma mwha umatia mea uma i le laulangi nei. Pei ona whai mai o Yesu le tanoanga Yesu mona so. Amen. E moni o te whai atu ia te oto. E le ma vai atu lava le netu pulanga. Se ia o mai nei mea uma. Winga se ilonga e whakaungu inga uma porkalame le atua le laulangi nei. Ko aka kole ko eva ai ai lo ala la langi ni. Amen. Alleluia. Amen. O mara mar fai po todos formale. Amen. O mar todos sumale lima nga ila lo todos sumale male ono. Fa uma tole tato por kala mer ta yaule ni. Ia le tua fa tai foi lo on sai mai. Tai foi le mafuta man nei ta yawe ia le tua. Stemi ave no foi nei ma sine foi ia ave no ma sine foi lao. Tato te fa so ai le upo le tua. Ia wa lava le luita wino e tātou wola sa ili mo tātou wola finau i le atu. Ia, kako le lopo le arka imi e kako le lopo fer fina ngalo le atu. Amene. Ai, le lei a nga sau le wala au. Ready oi, ready au, ready kako uma. Kako wat. Amene. Aleluia le upo Yesu le ngawhai. Amu ia lea au ona. E maua mai alona matai alo wha peona ona whai. Nga lue. Amene, malue. Le hale ngalue nga tu inate te ngalue me fa maon. Amene, ngalue be la te ngalue la ke fai ile kua. Company so se ngalue nga tu inate ya te oi matato. Ngalue me fa maon, ke le o fai el pule pe ke le o fai el supervisor. Alo e fai ma e au na la sila le tu el tato ngalue. Amene. Bene me fa upu le to suma le lima. Amene, anga ila le tosum le ono. A tosum fitu. Amen. Fai mai. E mawai atu. Le langi ma le langi. A wa upu. E le mawai atu rawai. Wai. Ma Yesu. E uma ku langi ngai ma mea uma. A le upu po le fionga le atu. E ku mau. Amene. E mawai atu le langi ma le langi ma mea uma. A le upu a le atu. Po le upu a Yesu. E ku mau. E le suia. E ku mau. Aleluia. Amen. Amen. Foi mela eu foi pule todos fun male ono. A le aso male tu aso e le lo estas. E le lo lava a ngelu ile langi. Wa na lo tamala. Ba yo ya Yesu nga ke le lo kai me sawa. Amen. Wa nga olong ka mau ile langi nga ke sila fia.
le kai me sawa Yesu la langi le ma mele ma fa muri ana sa wena fa ma na ya na fa umato le tato por kala melta ya le fa mele o Yesu ile tal noanga Yesu monso ai pe ona pono e fa pe foi pe asaule atali o tangata awa e pe ona fa ya ona po o le yo le lolo wala tu ai mainu wala tu fa ya va fo i ma fa avanga wo la vai le aso na ulu atu wai noa i va na leilo fo i la tau ina se ia o le lolo ma ave se i la tau uma e fa pe fo i pe a saule atali i ole tangata ole ale ata ole va ole ata ole sitianga amene amene e fa longo i nga ai ama fa ya va ma fa avanga fa ta anga tangata nga o po ai la ko ke le lor ke minga la ko ke le lor ke minga u fale ai ngoi ko kongu le va amaronga ai ka pungi no ele aku fa ko a pula e amara ko kikilo a ole lolo le mele usa le ala fa ba Yesu e pe la ono pono e pe foi la pono pone o la mele ko por ke minge ola le alu fa vanga le ke minge ole fai ka anga a mene ole onanga o poula o mea fa fia fa penga e la to te le lo ku sa le fa pungi sa ina mata o ele mala malama amene ile tembe sawa si tianga le tu oi oi ke risano mata to le fa fonga mata ne bo e mala malama alleluia tato tuli mata ia le fa mo molena tato tuli mata ia le si tianga le angai mai wal menga le mo mateminde e ala na tato wa ai tato mata wina po le ko ngor ke me sa sitia alleluia amene e ala tato mata ala mo tato talo ta pena mo tato sangi awa tato tele lore te mi male tuaso e sawa ile atali ortagata amen alleluia a fe mele le po Yesu amen ai pe ona po no e fa pe foi pe asaule atali ortagata awa e pe ona foi ai ona po a ole yo le lolo wala tu ai mainu wala tu fai ava foi ma fa avanga o lava ile aso na ulu tu ai no ile va na leilo fo i la tos ina se ia ho ole lolo ma ave se ina la to uma e fa pe fo i pe a saule atali i ole tangata amen alleluia sfa maru si aule mo tato ainga neta ya o mesertino ke wiso o tutu alalo ai o le tato por kalame marfa nato le tato por kalame io tato le fa na wele tu tato te fa so amene alleluia tato te faccio a le fionga le tua le fosse ato to ai mo mir tato talo mo tato tu fa tassi lumo le tua ai fo i se mete fi so ni mai tato por calamit tala le avno alleluia a se tato ta opuna le tao ne le o tato fa so el tao ne to le au fo i mar fa mo le au tu le tato por calamit matala matatalo ta pena masaudi alleluia le to estemi pe foi ona tatanu ati at oi tele o tato por kalame amen awane i alu tele o tato te mi me o la langine amen alleluia ine te ia to fa se ina wale foi mele upo Yesu e ma fai nga fa se inga la filia pe alea pe ale matala alleluia pula fo mo walumo fa umar tangata wo yai amen mal mewa vatu ele tu te nga lue ai au war fina ngalo le tu ma lona tala ino fina ngalo le tu tangata ai ale ai se matala e fa ngo fia on fasina amen na o ai Yesu ele fo yeri ki apo na halua se i tofo Yesu po fo yai lona fa tutu amen ho fo tangata pa ia ma tangata tonu le fionga le tu ele fa kafa yeri ki apo ai tangata na feole e foi tangata na manu malo ai ma foi fia le ai se matala fale nganga alo ainga neta yao tato por kalame le neta yao ma uia le tu ia et talo o tato matala tato talo fatas si atu le tino ke wiso fe lava le kale si olo e vivi ai ma e talitonu ai le maule ai Yesu tato ave ilumo le tua ala ya tato talo mana tua o tato ainga mana tua si o tato atu nu o sam si atu ilumo le tua le fainga malo ya e meso le tato atu nu
loa o le tātou atunu. Aua o le atunu e whaavae i le tua Samoa. Whaavae fo i le tua lo soifua mo lo tātou ua. Pe nā o le tāwhola wina ai le tātou whainga malanga. Ia e meso le tātou samalinga. Ua lava o ia lava o le tua na te whatonu whola wina me ua. Aleluia. Anga le leile tua e lo a inga le neta e au. Whamanu i atu le tua. Fuafuanga malawa singa o porokalame fo'i. Tonu e kalesio, tonu a inga maso se vaenga lo enga lue. Ia anga le leile tua. Ma ia whaatasi le tua maoi. Manuia le neaso. Nu te leina. Fuafuanga uma. Ono suafo Yesu. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless.